Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw Yawhan a laika daw kaba 12, kaji 44 kaw na 50. Yesu nsen kaba hte jahtau tsun ai gaw, ngai hpe kamsham ai wa gaw, ngai hpe chyu sha kamsham ai n rai, ngai hpe shangu dat ai wa hpe mung kamsham ai rai nga ai. Ngai hpe mada mu ai wa gaw, ngai hpe shangu dat ai wa hpe madu mu ai rai nga ai. Ngai hpe kamsham ai ni yawng gaw, nsin hta n rawng nga mu ga ngu nna, nhtoi tai let mungkan ga de ngai du sa nngai. Nye a mungga ni hpe na la nna, n hkan shatup ai wa kadai hpe mung ngai jeyang dawdan ai n rai. Hpa majaw nga yang, mungkan ga hpe jeyang dawdan na matu ngai du sa ai n rai, mungkan ga hpe hkye la na she du sa nngai. Ngai hpe nyet kau ai hte nye a mungga ni hpe n hkap la ai wa gaw, dai wa hpe jeyang na wa nga nga ai. Dai gaw ngai tsun ai mungga nan, dai wa hpe hpang jahtum e jeyang dawdan na rai nga ai. Kaning rai nme law nga yang, ngai gaw nye a myit hte tsun ai n rai, ngai hpa baw tsun shaga na gaw, ngai hpe shangu dat ai wa e matsun dat ai rai nga ai. Shi a hkang da ai tara matsun gaw, htani htana asak rai nga ai hpe ngai chye nga nngai. Dai re ai majaw, ngai tsun matsun gaw, Wa e matsun ai hte maren ngai tsun nngai, ngu wu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyeju mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, Yesu a sharin shaga ai lachyum hpe na la lu ga ai. Dai ni na kabu gara shiga gaw, Kawa Karai Kasang hte Kasha Karai Kasang yan gaw, hkyik hkam ni htep ai hku jawm pawng nga ai, ndai lam hpe e kasa Yawhan tsun dan nga ai. Madu Yesu gaw Kawa Karai Kasang a ra sharawng ai lam ni hpe e, Kawa Karai Kasang galaw shangun ai hte maren galaw sa nga ai. Dai majaw, Madu Yesu tsun ai gaw, ngai hpe kamsham ai wa gaw, ngai hpe sha kamsham ai n rai, ngai hpe shangu dat ai wa hpe mung kamsham ai re, matut nna, Madu Yesu tsun ai gaw, ngai hpe kamsham ai wa gaw, ningsin hta hkawm sa na n rai, ngai gaw mungkan a nhtoi rai nga ai, dai re ai majaw, ninghtoi hta hkawm sa ra ga ai. Ndai mungkan ga gaw, lam amyu myu hkum tsup ai ningsin kata gaw nga taw ai rai nga ai. Dai gaw, nammak lawhpa, n ju n dawng, pawt sindawng ai, ra marit ai, shada da mara n lu raw ya ai. Ndai ningsin hta pyaw nga ga ai, ninghtoi rai nga ai Madu Yesu hte tsang gang chye ga ai. Madu Karai Kasang rai nga ai ninghtoi hpe e hkap la lu na ra ahkyak nga ga ai re. Dai re ai majaw, Madu Yesu gaw anhte a ningsin prat kaw na tawt lai nna, prat ningnan hta bai sak hkrung nga shangun mayu nga ai. Shaloi dang hte hkye hkrang la lu na deng sha rai nga ga ai law.